abantu bayamamela. Inkosi yabantu le sivintambuka kwanele kaselinje alikwaziyo ukufa ayukumamela. Kuna bahloko umamela nofa kufana nojonga nobona zohlukene. Kodwa siyambulala uThixo asinikile uMamudeli. Ndaba sibe nethutyana lokathula naye. Alivalify ubuthathu yandiva kule ndawo kuyo. Kutheni wathi abhalelwa phaa iKorinto basahluka zesixhenxe ethi phaya ukuba indoda inomfazi ongakholwayo mayingamali ngoba ungcwalisiwe umfazi ngayo indoda. Ethi ke nomfazi olendoda engakholwayo makangayali ngoba ingcwalisiwe ungcwalisa umfazi ngayo indoda. Uphungulwa lento ke nguThixo yoba athi umuntu awuguquka adile lamyeni wakhe bemshengweni athi ngase ndendele kumfundisi. Waphungula lonto uThixo into yoba sukumala ngoba ungcwalisiwe. Igama lokugqibela endilishiyayo lelithi umama notata xa ekholwa uMamudeli sikhopha sizokhapha uMamudeli. Oba ngaba umzwa kwamaya uyathanda mhlawawa utata bathi Bishop Nketshezi zogqibezela umsebenzi owawenzile. Ngoba ithi iBhayibheli endiyifundayo utata nomama banyamanye bamthunzi. Ndinalo xanduva ke loba ndibuye utata bakhanga benankonzo enoze imphatha. Andisazi ushumayela ama-United ngenxa yexesha kuba ndirhalela uba i2:30 ibethe sibuyile emangcwabeni. But kukho ilizwi phaya, kukho ilizwi elithethwa ngukumkani nokumkanikazi abathi ixesheni lakho uhambo lwakho lwabalele ixesheni kangakanani. Wabuya nini? Bakhona abantu kabahambayo ebengasumkhwaze umlize otumbheka phi ungeka ndonelisi nje. Kukho abantu abajonga nalapha ekukholweni umbona lolu mntu usukile nomntu uyayazi lento wayeyikholelwa akalokanduva. Inkosi yabantu abakholwayo balokanduva phezu kokukholwa. Athi ngosephume erhamenteni abheka phakasanga buyi ngoba lo mntu ulukanduva. Odesa uhambo lwakho lwalexesha elingakanani. Kandihlala phansi ngabukele ngawujonge kule ndlu yababonakazana babini uOpa kunye nayo Rute. Ethi iBhayibhile phaya kakufika ixesha laba makapho uMamazala uyabakhulula. Hambani nibheke kumazwe bakwezindlu zenu apho benibuyele benihleli khona. Hey, mamela umuntu asazi uhamba ntoni. UOpa ithi iBhayibhile wamanga uninaZala wamgqiba waswaya. Wathi uRuth ethi iBhayibhile wamanga wanamathela kuye. Ngoba lento ayijongileyo ihambo kaninaZala mhlawumbi mazala. Hey, nawe molokazana uba unga-right wena mamazala akathoba bephuma kwaliphila ikhaya asicuthe akaliba ndinyathele komnye emnyango. Yaya nawe mamazala uba unganika i-chance umolokazana akutshintshe akwenze le nto nomakoti eboniweyo. Uhambo lwakho nalexesha elingakanani. Ngubani umntu arhalela sihambe isikaka ngoba xa ukakazayo wenza kakuhle nabo ungathandi ufana neradio
ekhaliswayo noma yona ithandi kodwa mayikudlalele ezindlebeni zakho ngoba iradio ethi ke ngokwapha sanke bathande kodwa ndithanda intoba wathi xa efika phambi koBoazi diliyeke uthi uBoazi ngumkhululi enyaniso kodwa ukhona umkhululo osondeleyo kuwe kunami. Kunina abantu basenze isikhuleko kukho abantu abathi ngumkhululi abanye sengabe bezonwaya xa bahambayo umone bala amanani nabawekho wayecinga ubona umkhululi ngoba kukho abantu into yokukhulula abayijongisa kubo bengayijongisa ngenkosini enguYesu. Abamnikazi wakukhulula uYesu wayazi uba uba lo molokazana umlandeli uninazala inene uyakumbabala uThixo wambabala endleleni khona ukuze lo molokazana aphinde ayondlisa indlu kaninazala. Kosindo isanga ikunyame Kosi Kosindo Kaisa